Hey bafethu, iNews 24 ayimphinja ukuhema uVusimuzi Khet Matlala. Nizakhumbula isitori sinokwenza noVusimuzi Khet Matlala plus into onokwenza ne-ID yaseSwatini. Hayi-ke iNews 24 seyigqabhuzela inye ithumba apha. Okubonakala ngoba Mosi siyawazi umcimbi woba ufumane imali ngendlela enobuqhophololo kumathenda yonke loo nto leyo. So ngoku baza nendlela bazama ukusibonisa yona into yoba ebeyisebenzisa ebeyidla njani le mali. Hayi-ke khona umcimbi onokwenza neproperty apho bekebhatala khona i-95,000 a month. Kuthiwa xa kefika mhla eyofuna lo property leyo, hayi wafika ehamba ngeentsimbi. Abathi nje nabo xa bezijonga bangaboni nesidingo sokuquestiona beprobe ama-questions angaphaya nje into ezingasile ngoba nje xa bemjongile njengoba impersonator nje ngumuntu osuka ebukhosini, haba xa bemjongile vele bafike babona uba hayinyani lo muntu usuka ebukhosini. Phofu ke ephethe laa ID yaphi yasebukhosini baseSwatini. Bafethu. Okay. Hayi-ke so kugqabhuke elo thumbu elo ke ngoku phantsi koba uVusimuzi Khet Matlala uke wayibuzwa le nto even before the ad hoc committee. But before sifika ku-ad hoc committee ligqabhukile mos eli thumba loba uVusimuzi Khet Matlala une-ID yaseSwatini. Wayiphika yena loo nto leyo even xa i-state sifuna into yoba kuophozwe ibheyili yakhe bayiveza nje ngomntu uba lo mntu lona uyi-flight risk. Kwakuthi yena uthi hayi ayikho loo nto leyo and nizayikhumbula noba uGeneral Dumisani Khumalo kunale evidence akayiproducer apho kubonakala uKhet Matlala ingathi efuna i-ID yakhe yaseSwatini kwinkosikazi. Uthe xa kebuzwa ngaloo nto wathi akayazi. So ngoku ku-ad hoc committee hayi-ke uthe ngumalema umuntu oyiqala loo nto weza nayo kamnandi. Umalema uza nento yoba ithini i-background yakho, weza nje naye kamnandi. Ithini i-background yakho, ubudlelwane bakho since ifani uDlamini inokwenza noseSwatini. After echilo ke phofu i-background yakhe ingabe nobuhlobo baseSwatini, hayi akanabuhlobo baseSwatini. Njengoba kuthiwa uke wanokuya ngaseSwatini wayokwenzani, weza nje nayo yonke loo nto. Wangumuntu xa kwayetestify kwi-testimony yakhe okwazana nabantu basebukhosini baseSwatini ngoba waze watsho wathi ingathi wazi uMother Queen wakwelaa cala eSwatini. Hayi-ke kuvela phofu kokuthi phako last year nje kuke kwavela lento yakhe uKhet wayiphika, but even amapolisa aseSwatini batsho bathi bayebhizi ngophenyo lento efana naleyo ingathi futhi umuntu o-involve nokuphana noKhet lo kwela cala meaning Home Affairs yakwela cala uze umuntu wakhona ubanjiwe bayivulile icase lo muntu ubanjiwe. Hayi-ke uthe ebuzwa phaa kwi-ad hoc committee eGosi Mampuro wathi yena hayi akanayo. Hayi-ke wayiphika wama ngomlenze oyi-1. Hayi-ke ngoku sokuvezele abanye abathi nje wafika nento enjalo phofu eyake yafunyanwa naxa besenza i-search and seizure yafunyanwa i-ID kuye uKhet Matlala yaphikwa bayiphika into yoba une-ID yaseSwatini. Naku ngoku bafethu xa nicinga nje okay likhona nje ithemba loba uKhet Matlala nje uzawuphuma ejele xa kuyo yonke because njobe ebanjelwe la kayibanjelwe kuya kubuildeka kuvele enye case on top of another enye case because yi-fraud le, that's a case of fraud. And even amapolisa aseSwatini anayo i-case already basebetshile into yoba babhizi baphezu kwayo. Izathini le nto yakhe? Bafethu xa nibona la property leyana ne andithethi ngendlwana mna easy come easy go. Dlaminis have got some roots in Swaziland. Yes. And you said to us your grandmother is from, is a Dlamini. Yes. Did they have a place in Swaziland or was she originally from there? No, KZN. So you don't have any relative or any association, none whatsoever with some people in Swaziland? No, I don't have. So when you travel to Swaziland now, what were you traveling for? What purpose? It was I was invited to the king's birthday. Oh, so you know the king? And the queen mother. Yes, but I was invited by the queen mother. Oh, so you know the queen mother? Yeah, but it was the birthday of the king. But I went there through the queen mother. Yes. You were a guest of a queen mother. Yes. So this ID that has got your picture and the ID number that is similar to yours and all of that, what is the story there? I don't have an ID for Eswatini. So that thing was fabricated so that they can deny me bail. Yes, but in the judgment of
the appeal or something, it looks like that judge Judgment. didn't consider that as the grounds that must be used to deny you bail, because he says police did not produce the original ID, Yes. if I'm not wrong. Yes, on the judgment, they said that I've traveled to Eswatini using that fraudulent ID, but which is, we know is impossible. You cannot pass a border with an ID. That thing is not a traveling document. So they said that, and another thing is when I came back, unfortunately, they didn't stamp my passport. So they said I've got access to get in and out of the country undetected. Because my wife's passport, my passport, and my protector's passport were not stamped. So it was the overlook of the BMA or Home Affairs, I think. The investigation is ongoing because, you know, if someone who is not a Swazi is found to be in possession of a document, be it a birth certificate or a national passport for Eswatini, then we have to do an investigation. So the investigation is ongoing as we speak. So there's nothing much. I'm still waiting for the team to come and brief me on that issue. We do share notes on other issues, but for this issue, we haven't met yet to discuss what we are getting on our side and what they have on their side. But we are still following this issue, mostly on the news.